Hola, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Estamos aquí grabando un nuevo video para el canal, enseñándole un pequeño truco para la falla de esta Whirlpool Expert System, que generalmente es muy común, que es que la bomba pues se active y se queda bloqueado y de ahí no pase, que no le deje hacer absolutamente nada, incluyendo el nuevo modelo que vamos a estar poniendo por aquí, que es este color gris. Este nuevo modelo también genera este problema, aunque de diferente forma. Como vemos aquí está esta tarjeta, que es el modelo anterior, que generalmente da mucho problema, no deja hacer nada. Esto es por el sensor de presión que ahorita lo vemos por acá. Este sensor, al quedarse pues bloqueado, genera un problema de bloqueo en la propia tarjeta. Primero les voy a enseñar un pequeño truco que puede que les funcione. Este es el modelo de la nueva versión, que también cambia un poquito. Les voy a enseñar este pequeño truco. Consiste en tomar pues una manguera de presostato, se le pone ahí en el sensor de presión y simplemente hay que jalar presión hacia la manguera. Como vemos aquí también lo hacemos en esta tarjeta del modelo nuevo, que apenas no tiene mucho que me salió el problema en esta tarjeta y me funcionó. Hay 50% de probabilidad que sirva, otro 50% de que no. Me funcionó en el nuevo modelo, y en este que ahorita estoy desarmando no me funcionó, ya estaba dañado el sensor de presión. Así que ¿qué es lo que hay que hacer? Pues reemplazarlo. Hay que reemplazar el sensor de presión. Aquí lo estamos desarmando, la tarjeta. A veces pues es mucha la presión y se queda pues atorada la membrana del propio sensor, y nada más hay que destrabarlo pues haciendo a la inversa, digamos jalar el aire para que pueda destrabarse la membrana y vuelva a trabajar pues la tarjeta. Aquí, como vemos, pues tiene un poco de barniz la parte pues de las soldaduras, así que con mucho cuidado pues hay que quitarlo. Aquí hay unas letras que siempre hay que fijarse, que van para el lado hacia afuera externo de la tarjeta, para la posición cuando pongamos el otro sensor, pues no nos equivoquemos. Como pueden ver, aquí ya retiré un poco pues lo que es el barniz para llegar a las soldaduras. Hay veces que tiene un poco de barniz, a veces muy poquito, a veces mucho, entonces ya va a depender de eso. Aquí también hay que limpiarlo con un poco de alcohol isopropílico y en este caso yo un cepillo de dientes, para poderlo limpiar bien el área ya después de haber quitado el barniz, para poder hacer pues la función de quitar la pieza. Aquí pues empezamos a hacer la función de desoldar con el extractor de soldadura. Hay muchas formas de pues quitarlo. Yo simplemente aquí uso el extractor. Bueno, aquí como ven ya desoldamos todos los filamentos. Ahorita procederemos pues a retirar este sensor de presión. Les vuelvo aquí a enseñar las letras, hay que fijarse en qué sentido van para no ponerlo pues al revés. Aquí está el sensor, es una pieza pues electrónica, como ya lo habíamos comentado hace rato. Hace la función. Aquí hay dos cosas que se puede hacer. Yo todavía no lo había conseguido nuevo, así que procedí a quitarlo de otra tarjeta que estuviera en buen estado el propio sensor. Este es el otro sensor de repuesto, que es el que vamos a instalar, y este pues es el de desecho. Ese es el que vamos a poner y pues va a estar funcionando muy bien. Pero usted me va a decir, ¿de dónde lo puedo conseguir yo? Bueno,
pues está muy fácil. Aquí, como pueden ver, les voy a dejar el link en la descripción de la página de Mercado Libre, donde usted lo puede conseguir. Le va a llegar a su casa, va a depender, hay de precios y va a depender, pues es el que usted escoja, o ya sea conseguirlo de uso también sin problema, pero si lo quiere conseguir nuevo, el link va a estar en la descripción para que lo puedan escoger por Mercado Libre. Si ustedes lo gustan buscar también en alguna otra página, pues también lo puede hallar. Pues aquí procedemos a hacer soldar las terminales. Si les está gustando el video, no se les olvide dejar su like, suscribirse, que con eso apoyan muchísimo, y sobre todo comentar aquí abajo en la caja de comentarios qué otra cosa se puede hacer para que podamos pues ampliar todos nuestros conocimientos acerca de este problema. Se les agradece un montón sus comentarios. Otra cosa muy importante que se tienen que fijar es que por el lado de arriba también tiene unas pistas que se tiene que estar haciendo bien contacto para que no dé problema. Generalmente también yo lo soldo por arriba, calentar un poquito para que se solde bien, y pues no nos queda más que volver a armar pues nuestra tarjeta en su estuche para que pues podamos montarla y sin problema quede resuelto este problema. Espero que pues les funcione, ya sea el primer truco que a mí me ha funcionado mucho, o ya sea que tengamos que reemplazar el propio sensor. Espero que les haya gustado. Aquí les dejo el modelo de la tarjeta y pues esto es todo. Muchísimas gracias, nos vemos.